Assalamualaikum guys, dan seperti biasa sebelum mula, welcome to my channel guys. Aduh, mantap kali lah. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Halo guys, dan Assalamualaikum. Selamat datang kepada orang-orang yang setia menonton Hobby Sector channel aku yang sudah tidak berapa nak hidup lebih malam ni guys. Aduh, uish. Setelah sekian lama aku tidak hidup dalam aku punya channel ni guys, sebab aku lebih kepada fokus pada kerja, sebab aku kena fokus dekat bayar hutang ya guys. Sebelum itu kan mantap kali ya guys. Jadi pada hari ini kita ada masa sedikit untuk membuat satu video tentang ini guys. Dan pada hari ini kita akan cakap tentang satu perkara yang bertentangan dengan agak figure ya guys ya, mantap kali. Hari ini kita akan cakap tentang satu baju yang kita boleh beli dengan kos sebanyak RM50 saja guys. Jadi kepada peminat-peminat Naruto di luar sana guys ya, ini adalah satu barang yang worth it untuk dibeli antaranya lah guys ya. Jadi tak apa orang masa, mari kita teruskan tengok dengan item kita di sini lagi, mantap kali. Dan untuk RM50 korang akan dapat beberapa item yang sangat mantap. Sepertinya adalah headband gini guys. Ya gitu guys, itu aja lah guys. Dan sepertinya juga kita mendapatkan rantai ya, rantai. Aku pun tak dapat guna rantai sebab aku lelaki ya guys ya, kan dia. Kita juga mendapatkan cincin di sini guys. Aku akan tutup nanti lepas ni guys. Dan seperti biasa kita akan mendapatkan mainframe-nya di sini guys. Kepada korang yang tertanya-tanya apa benda punya baju yang aku beli ni guys. Okey, ini adalah baju kepada tim Akatsuki dekat Naruto ya guys ya. Okey. Jadi kepada orang yang tidak tahu apa itu Akatsuki guys, lah Google lah, dah kan tunggu aku tunjuk lah pula. Aduh. Singkat kata, Akatsuki adalah villain part daripada filem Naruto ya guys ya. Jadi ada beberapa karakter yang aku tidak apa tahu di situ guys, dan adik aku yang racun aku beli baju ni dan aku ikut saja guys. Ya mantap lah. Kalau ada beli RM50 anda akan mendapatkan ini, rantai ini, cincin dan juga headband ya guys ya. Tapi pada hari ini saya membeli lebih daripada yang dicukupi guys. Kalau korang tambah lagi sedikit daripada RM50 itu kan guys, jadi RM80 ke RM70 guys, anda akan mampu mendapatkan set-set seperti ini guys. Tidak sultan guys, aku dah bankrupt dah sumpahnya lah bah. Jadi kos aku membeli semua ni guys adalah dalam RM80 macam tu guys. Akan mendapat satu set yang ini guys, iaitu senjatanya guys. Dan ini juga dalam seller yang sama guys. Jadi kalau korang nak, aku boleh pas link Shopee dekat description ya bagus. Ini bukannya sponsor ya guys, jadi aku beli sendiri guys. Jadi untuk item pertama yang kita nak bahas pada hari ini adalah dia punya headband ya guys. Okey, untuk headband ya guys, ini ada sedikit banyak detail yang ada pada headband ya guys. Simple saja, sedikit ada pin di situ guys, dan ada pin palsu di sini. Ini cuma pin palsu ya. Jadi ya cuma dapat disentuh gitulah guys, cuma tidak dapat apa-apa lah guys. Dan logo ni adalah dapat disentuh ya guys. Korang tengok ni guys. Ini bukannya cuma stiker tapi dapat disentuh ya guys. Jadi ada rasa di situlah. Mantap. Dan dekat bahagian ini semuanya besi ya guys ya. Dan di sini ia adalah kain fabrik biasa guys, yang nipis tapi ya agak keras-keras dan kasar gitu. Kain fabrik yang kasar di sini guys, dan agak panjang untuk disentuh ya guys, mantap kali. Dan ini tidak ada striping lah dekat bahagian belakang ni, gitulah perumpamaannya guys. Dia macam ada leather di situ dan dijahit dengan sepenuh kasih sayang, mantap sekali guys. Korang cuma perlu ikat, dan ini bukannya bukan guna velcro ya guys. Kalau aku tak salah, dan nama dia velcro ke guys ya. Jadi ini menggunakan ya ikat biasa je lah guys. Nanti aku akan tunjukkan cara-cara pemakaiannya lah guys. Jadi mantap kali. Jadi untuk detail, ya mantap kali lah. Itu yang kita akan dapat pada set ini adalah cincin ya guys. Jadi di sini kita mendapatkan cincin. Aku rasa ini cincin milik Itachi kalau tak salah kan guys. Dan di sini kita dapat tengok cincin dia sangat-sangat shining dan metallic di situ guys. Dan ini memang metal guys. Ini memang besi ya guys, betul-betul besi. Jadi kalau korang pakai itu rasa macam jadi cincin ini detailnya adalah sedikit ada sedikit tulisan Jepun di bahagian tengah tu, dan sini kita dapat sedikit. Dia tidak timbul ya guys, cuma macam tu saja. Macam manik lah guys. Jadi di sini kita ada sedikit warna merah di situ. Oh, itu adalah ya memang simbol Itachi kali ya guys.
Jadi di tengah ni apa yang ku cari adalah maksud dia adalah shoe ya guys, sama bermaksud crimson ataupun scarlet. Aku pun tidak tahu dalam bahasa Melayu, jadi korang boleh google sendiri lah guys. Mantap kali ya guys. Jadi betul kita juga dapat mendapatkan satu rantai ya guys ya. Jadi kalau bagi aku punya set, aku mendapatkan rantai logo kepada Akatsuki ya guys. Sama seperti apa yang ada dekat bajunya guys. Jadi untuk rantai ni, ya, ini adalah besi ya guys. Ini memang besi. Korang boleh tengok sedikit detail di situ guys. Dia memang sangat cantik. Dan di sini kita dapat tengok ini adalah jalinan sentuh ya guys, bukan jalinan tampak ya guys. Jadi kita boleh rasa dia punya bentuk di situ guys. Mantap kali. Dekat belakang ni cuma kosong saja dan sangat shining di situ guys. Dan tali dia tali yang agak, aku rasa macam bergerigi di situ, macam bersisek-sisek. Aku pun tidak tahu tali jenis apa ni yang bersisek ni guys. Dan sangat-sangat keras lah korang boleh tengok. Dia dengan keras lah, mantap lah. Korang tengok tali dia guys. Bersisek-sisek guys. Dan dekat konektor di sini dia menggunakan konektor yang biasa. Aku rasa ini mudah patah kalau aku tidak jaga bagus-bagus ni. Korang tengok ni, ini cuma sedikit pon di sini. Dan kalau korang nak letak dekat leher, korang cuma tinggal masuk ke sini. Dan walah jadilah rantai korang. Ya, itulah rantai dia guys. Mantap kali. Jadi kalau korang beli lebih daripada 50, contoh korang beli aksesori yang ada pada kedai tu, jadi korang akan dapatkan sedikit yang aku boleh beli menjadikan harga dia 80. Jadi ini dalam harga lebih kurang 7 atau 6 ringgit ya guys ya. Okey, ini adalah dia punya senjata guys. Ini yang pertama, kotak ni kita boleh tengok guys, sedikit ada tulisan Jepun yang kita tidak akan dapat tahu baca di sini guys. Dan kita dapat sini logo Konoha di situ guys, dekat tengah. Dan dekat sebelah tu kita dapat Naruto yang mantap kali ya guys. Dan bahagian tepi kotak ni kosong, bahagian bawah kotak ni kosong, dan simple sebegitu saja kotak untuk senjatanya guys. Kalau kita unboxingnya guys, kita akan mendapatkan ini guys. Mantap kali ketika ni guys. Ini kita akan mendapat 3 kunai kecil ya guys. Jadi kunai kecil ni sama panjang macam aku punya tangan. Ini kecil ya guys. Jadi ya gitu-gitu, memang kecil banget. Cuma boleh diletakkan di sini. Kalau buat dia jadi cosplay sangat mantap kan. Korang boleh tengok guys. Cantik kali. Okey, mari kita tengok. Kita simpan 2 ni dulu guys. Soal 2 ni sama aja guys, jadi kita simpan saja guys. Jadi kita tengok satu guys. Mantap kali. Jadi untuk detail pada kunai ini guys, kunai ini adalah diperbuat daripada plastik ya guys, bukannya besi ya. Korang tengok, tapi catnya sangat cantik. Korang boleh tengok catnya, dia buat dia lebih shining di situ. Jadi dia agak metalik sikit punya cat. Jadi seakan-akan metal, tapi sebenarnya ini ada plastik ya guys ya. Cuma plastik. Jadi di sini cuma plastik. Kalau korang boleh patahkan dengan mudah ya guys. Dan dekat bahagian ganggangnya ni guys, ya korang boleh tengok ini cuma sedikit tali ataupun rope ataupun aku tidak tahu apa. Macam ribbon, aku tak tahulah. Tapi ia sesuatu benda yang tali merah yang dibalut ya guys. Itu pun tidak apa kemas, tapi ya tidak mengapalah. Kalau dekat-dekat korang boleh tengok itu agak buruk ya guys. Tapi kalau jauh ya tidak berapa nampak lah guys. Korang boleh tengok tidak apa nampak, tapi ya mantap lah. Itulah stiker sebanyak tentang dia punya ini guys. Okey, mari kita tengok senjata seterusnya. Senjata seterusnya guys, ianya lebih panjang daripada yang ini guys. Ia lagi panjang ya guys ya. Kotaknya biasa, simple, kosong. Dan ini sebenarnya sama saja guys. Jadi ya korang tengok guys, kotaknya simple, lagi panjang sikit daripada aku punya tangan di situ guys. Dan korang tengok guys, atas ni cuma ada logo Konoha di situ, sama dengan ni logo Konoha juga. Dan dekat bawah kiri kanan semuanya kosong dan sama biasa aja guys. Di bawah juga kosong dan rata guys. Mantap kali guys. Ya, mantap. Jadi kalau kita unboxing di sini guys, korang akan mendapatkan satu benda yang sangat indah di situ. Ini pun juga mempunyai kandungan yang sama. Aku beli 2 ya guys. Jadi ya cuma kita mempunyai 2 benda ni guys. RM80 lebih. Simple. Dekat bahagian dalam ni kita akan mendapatkan beberapa item seperti ini. Satu item ni saja pun, bukan beberapa. Mari kita tengok guys. Okey, di sini kita mendapatkan sedikit macam plastik. Ini ada agak safety lah guys. Dia agak bagus lah. Ia agak safety di sini untuk meletakkan senjata di dalam. Mantap guys. Kita senjata ni guys, ya sama aja, 2 ni benda yang sama. Jadi aku akan simpan 1 ni guys ya. Mantap kali. Mari kita tengok detail yang ada pada kunai ni guys. Description yang ada pada Shopee tu guys. Jadi kita dapat tengok ini adalah Yandaime punya kunai. Aku tidak tahu kunai siapa dan aku beli-beli sahaja ya guys. Saya mantap kali guys. Jadi di sini kita pun sama material dengan kunai kecil tadi guys. Ini diperbuat daripada plastik dan cat dia juga hampir sama. Bukan hampir sama, aku rasa sama saja kot dengan kunai kecil tu guys. Cuma ini saiznya agak besar. Ya, lagi besar daripada aku punya tangan. Jadi kita boleh buat dia begini. Tangan kita agak cantik gitu guys. Mantap kali. Guys, jadi di sini panjangnya lebih kurang dalam 18 cm macam tu lah guys. Jadi ini bernilai lebih kurang dalam 11 ringgit macam tu.
satu, RM11 satu. Jadi dua kalau 2 kunai jadi 22 lah macam tu guys ya. Jadi di sini kita dapat tengok satu tulisan Jepun yang aku tidak tahu ya guys ya. Jadi korang boleh Google kalau korang nak tahu maksudnya guys. Aku memang tidak tahu apa benda ni guys, sumpahnya lah, astaga. Lain daripada tu, korang boleh tengok dia punya holder di sini, pemegang dia guys. Juga dibuat-buat daripada satu tali yang digulung-gulung, kecuali ini ada lebih rapi daripada yang kecil tadi ya guys. Dan ini lebih cantik lah guys. Korang boleh tengok sekurang-kurangnya guys, tidaklah seperti ribbon yang dikolak begini guys ya. Korang boleh tengok guys. Nah, ini macam ribbon ya guys. Ini macam ribbon punya tali. Tapi ini memang betul-betul tali ya guys. Jadi korang pegang tu agak soft di situ dan agak mantap lah korang. Tapi ya biasa aja. Iya. Mantap kali guys. Jadi untuk senjatanya guys ya lumayan menarik lah guys. Korang boleh letak jari dekat sini. Korang boleh pusing-pusingkan kalau korang nak guys ya. Cantik kali lah guys. Ya boy. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang aksesori yang ada pada set Akatsuki hari ini ya guys ya. Jadi mari kita teruskan dengan benda utama pada hari ini ya guys. Jadi untuk clock dia di sini guys, korang boleh tengok di hadapan mata korang guys. Mantap kali guys. Kita dapat tengok sedikit logo Akatsuki dekat depan ni guys. Ya, ini adalah jari yang tampak ya guys. Jadi untuk kain dia guys, kain dia adalah kain yang agak lembut tapi tidak juga terlampau lembut, tapi lembut-lembut keras lah guys. Korang boleh tengok dia licin dan lembut ya guys. Licin dan lembut korang boleh tengok. Dan di sini kalau kita buka di sini guys, panjangnya lebih kurang, ini adalah size S ya guys, size S. Jadi ya agak macam mana aku nak explore macam ni guys. Oh, ini agak besar ya guys. Korang boleh tengok tu guys, besar kali guys. Ya agak besar lah guys ya. Ya korang terbalik tu banyak, astaga. Okay, nampaknya aku kena gunakan cara lama guys. Jadi, okay, first kita akan tengok dekat kain dia guys. Okay. Untuk kain clock ini guys, ya, korang boleh tengok kain dia jenis kain macam seluar jin. Aku rasa ini macam seluar jin, tapi bukan, dia tidak rasa macam seluar jin. Cuma lembut sangat ya guys. Tapi lembut yang kasar, lembut yang keras ya guys. Dia tidak lembut dan macam kapas ya guys. Dan dekat bahagian dalam ni korang boleh tengok jenis kain dia guys. Jadi kain dekat dalam ni, ya, korang tengok ni cuma ikat kain ni guys. Made in apa benda ni kan dia, kita tengok dia guys, ya, mantap kali. Fabric composition as ya made in China, itu biasa aja lah. Tidak ada apa-apa banyak yang dia cakap. Untuk bahagian dalam baju ni guys, korang boleh tengok dia cuma sedikit baju yang 2 lapis 3. Astaga, 2 lapis ya guys. Jadi lapisan luar tu adalah macam ni. Lapisan luar tu adalah begini ya guys, yang hitam ni guys, yang kasar-kasar ni. Tapi dekat bahagian dalam ni so soft ya guys. Ini soft sangat dan sangat licin ya guys. Rasanya licin sangat. Dan tidak melekat ya guys dekat kulit. Jadi ya sangat-sangat smooth lah kalau disentuh ya guys. Jadi untuk baju dia ni guys, ya aku rasa aku kena tukar kamera ankle ya. Jadi untuk clocknya ni guys, ya, macam mana aku dah tunjuk ni? Come on lah. Aku rasa ini lebih bagus. Jadi untuk clocknya ni guys, korang boleh tengok dekat bahagian atas sampai ke bawah ni guys. Detail yang ada pada clocknya ni guys, ya kita dapat sedikit Akatsuki punya logo dekat bahagian dada kita guys. Dan kalau kita pusing dekat bahagian bawah tangan, kosong sahaja guys. Kosong sahaja guys. Dekat belakang pun kosong sahaja guys. Dan di bahagian bawah sini juga kita mendapat beberapa awan di situ guys. Dan dekat bahagian belakang korang boleh tengok beberapa logo Akatsuki juga guys. Mantap kali korang tengok tu guys. Ada 2 awan dekat bahagian kiri dan ada 1 awan dekat bahagian kanan ni guys. Korang tengok guys. Jadi itulah sedikit sebanyak detail yang ada pada figure. Aku rasa susah sangat lah nak buat macam ni guys. Jadi satu cara saja kita nak explain ini guys dalam keadaan yang bagus. Chotto matte kudasai. Watashi no hoshi. Kore wa Akatsuki da. Boku no namae wa Hobisatsu desu. Broken Jepun. Aku lupa yang aku janji korang cara pemakaiannya guys ya. Jadi cara pemakaiannya agak simple ya guys. Korang ambil headband korang, tak terbalik. Jangan terbalik. Yang korang kena buat cuma masukkan dekat kepala korang begini dan ikat sekali di belakang kayak gini. Dan begitu jadilah begitu ya guys ya. Dan untuk rantai itu kita cuma perlu buka dia punya clip guys, dan buka gitu dan pakailah kayak macam ini guys. Gitu guys ya.
Ya Allah, macam mana molekatnya? Aku bukannya ada. Aduh, nggak bisa bos. Aduh, nggak bisa. Dan untuk cincin nih guys, macam mana korang tak kena guna cincin masuk ke dalam jari? Ada masalah lah. Aduh. Nah. Last but not final guys, kita cuma perlu buka zip. Hey Allah, kita kena buka zipnya sampai ke bawah gitu kan untuk kali. Dan kita cuma perlu pakai aja lah guys. Mana payah cakap banyak lagi kan guys. Perlu masukkan selebel di situ dan kita perlu selebel lagi sebelah sini guys. Dan di situ kita mendapatkan beberapa item. Dan bila kita dah berjaya memakainya, kita akan menjadi sesuatu yang lebih kurang seperti Jadi itulah sedikit sebanyak tentang review kita pada hari ini ya guys. Jadi apa pendapat korang tentang cosplay yang aku buat ni guys? Jadi kalau korang minat dengan benda-benda macam ni, boleh ambil dekat link yang aku sediakan dekat bahagian bawah ya guys. Mantap kali ya guys ya. Okey, seperti biasa kepada korang yang telah tengok video aku sampai tamat video ni, terima kasih korang. Korang adalah supporter aku yang paling loyal ya guys. Walaupun aku telah lama tidak on, ya korang memang the best bagi aku lah guys. Mantap kali guys. Seperti biasa sebelum menghabiskan video ni, jangan lupa korang like, subscribe dan share video ni kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini guys. Dan akan ada banyak konten-konten yang menarik yang akan aku buat seterusnya ya guys ya. Jadi stay tune untuk next content nation. Jadi gitulah.